juga lu, gua juga baru lebaran beli nih kemarin belajar. Bete banget ini mau kemana ya? Wah, enak kayaknya nih warung Pok Undo ini. Mau Pok Menaya. Kali aja gue dikasih uli sama tape, kan enak banget ini. Ah, sono dah ah. Mumpung sore, mengganteng. Ya, ngantuk di sana. Ya udah lama banget ini kagak ke warung Pok Undoy. Kali aja ada dia nih. Cuman gue bingung ini ya. Lebaran, gue ngeri ditagih utang sama Pok Undoy. Tagih utang mau repot ini. Utang gue udah banyak banget di dia. Eh dah. Ah, yang penting mah lebaran dulu dah. Warung Pok Undoy. Ah. Sia-sia ku korbankan harta, jiwa dan raga. Bagus banget suara gua tuh. Assalamualaikum Pak Undoy, Pak Awe. Waalaikumsalam. Lah itu ngapa suara pelan banget itu? Ini makan minum sirup. Eh buset, makanya kalau bulan puasa jangan minum sirup. Minum minyak tanah. Eh buset, gua melar gua. Ah, gila. Mau lebaran dulu kita ah. Minal aidin wal faizin, mohon maaf. Baiklah. Oh, maafin ya. Lebaran ya. Lah ini siapa kalau mana cantik banget? Anda orang Tasik tuh. Oh, Tasik teh ah. Ai. Bibirnya apa agak nahan? Ini ya. Bibirnya, bibirnya. Oh, bibirnya. Bibirnya bibir apa itu ya? Kayak merah delima tuh yang gua merah delima. Oh, Yang bono. iya diketok mati lah. Neng dari Tasik. Iya. Iya, hilang banget pelana amat lah mana kayak artis. Juga. Nah, begini, Pak Undoy, saya mah kalau sama cewek-cewek cantik suka grogi. Ini ngomong-ngomong lebaran ada kemana-mana, Pak? Belum. Belum kemana-mana? Belum sempet. Belum sempat, emang apa? Hah? Belum sempet ke sebelah tamu. Oh, masih banyak tamu. Iya. Oh, Jokowi datang emang kagak? Lah kagak dia mah. Eh beda ya, kita rakyat ya. Siapa emang kita mah? Ah, ah. Kita mah mau bukan sama siapa? Ini ngomong-ngomong saya kemarin udah disuguhin apa-apa ini. Tinggal res-resan doang udah. Ilah. Ada pindang belum digoreng Ini ya tuh. apaan? Tuh. Ah, ilah cantik-cantik kita dibohongin, kasihan Ginang kata kosong. belum goreng, Ginang. Ginang belum Ada pindang tuh, lah tuh pindang belum digoreng begitu tuh. Ginang tuh liatin. Ini ngomong-ngomong kemarin lebaran rame kok di mari kok. Alhamdulillah rame. Banyak yang bagi THR. Banyak. Alhamdulillah. Iya. Rezeki Mama Soleh. Oh, rezeki Mama Soleh. Iya, dapet beras, Ah, amplop. amplop. Orang-orang bukan gua. Gimana mau dikasih Kak Undoy? Eh, ini ngomong-ngomong Pak Undi nyanyi mulu di YouTube, saya lihat itu. Sia-sia, ku korbankan harta, jiwa, dan raga. Asik. Sekarang ada. Ya namanya gue ganyol, Pak. Iya ya. Ini ngomong bulu mata lentik amat dia. Nah, itu anti badai. Itu anti badai katanya. Sahrini itu. Sahrini. Saingan Sahrini. Bukan sehari ini dia mah. Apaan? Saroni. Iya, iya, Saroni. Kalau siang Saroni, malam Sarini. Iya. Ganti dia, Pak. Banci dia. Udah, Pak, ngomong-ngomong, saya mau pergi dulu dah. Lah, lu mau pergi? Lah, iya. Utang lu kemarin udah dibayar. Ya. Eh, iya utang ya lu. Eh, gua Udah orang bayar gua orang aja. baik ya. Nah, Gue ikhlasin aja deh utang lu. lah terus jadi ceritanya yang utang saya banyak belerot diikhlasin. Lunas dah. Mentang-mentang lebaran ya. Daripada lu dosa gua dosa mending gue lunasin Iya, dah. kok kembali fitri lagi kita. Iya. Utang Kan fitri. kan lebaran Iya, ya. iya, iya. Iya. Lebaran mah kita saling ya pokoknya. Saling fitri-fitri aja ya. Iya. Wah, makasih banyak ya. Iya dah, lu kagak mau nyobain dodol. Kagak ah. Eh, iya dah. Ono, ono res-resan masih banyak. Terusan apaan? Res-resan apa aja ada. Ah, ini terusan pasir. Iya. Lah, lah, emang saya anak kucing. Kok, saya pulang dulu dah ya. Iya, dah, dah, Besok dah. besok saya ngutang lagi di mari nggak Iya, apa-apa ya. gua kasih gua mau baik gua mah. Iya lah, Yang kau penting mah. warung gua panjang. Panjang lah. Berkah. Ya, ya, amin, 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 Itu amin. melutuk ya. Ah, Neng, itu bulu mata lentik banget. Gimana di kolesin, Neng? Tawa aja. Udah saya pulang dulu ah. Ya, Pak. Assalamualaikum. Salam.